Ma generell ass et, wéi den Numm et scho seet, fir d'Schëffer ze schléisen. Dat heescht entweder vum Uewerwaasser an d'Ënnerwaasser ze befërderen, bezéiungsweis vum Ënnerwaasser an d'Uewerwaasser ze befërderen. Dat koum ebe mat der Kanaliséierung eigentlech vun der Musel, huet een dunn jo eigentlech Staustufe gebaut wéi Trapen, fir eigentlech de Schëffsverkéier iwwer d'ganz Joer iwwer ze garantéieren, well virun allem am Summer bei Niddregwaasserperiode wär dat ouni Staustufen einfach net méiglech. Fir d'Biergschléisung muss sech de Schëffsführer per Funk beim Meldeschëld hei op der Schléis mellen. De Schléisbeamten setzt en dann doriwwer a Kenntnis, wéi e virgeet, bezéiungsweis iwwer de Stand vun der Kummer. Dann kënnt en eigentlech op d'Schléis duergefuer a bei Gréng dierf en dann erafueren. Soubal dann d'Schléis eigentlech kloer ass an de Schëffsführer mat sengem Schëff eragefuer ass, muss e vir an hanne festmaachen. An soubal en da fest ass, da kënne mir hei ufänken, da fuere mir déi ënnescht Paart zou. Da gëtt déi iewescht Paart, déi gëtt e bëssen eropgefuer, do kann dann d'Waasser ënnen erduerch eralafen. Do ass dann och e klengen Drempel, fir d'Stréimung e bëssen ze briechen, datt d'Schëff, virun allem déi kleng Yachten oder esou, net zeréckgedréckt ginn oder net grad esou an der Stréimung draleien. An da fëllt sech d'Kummer lues a lues. D'Paart geet och ëmmer méi an d'Lut, fir méi Waasser ebe ralafen ze loossen. A soubal d'Schëff dann uewen ass, Da fiert d'Paart erof eigentlech an de Buedem. Wann en da gréng kritt, da kann en erausfueren, mécht lass an e fiert fort. Bei der Dallschléisung ass et u sech genau d'selwecht wéi bei der Biergschléisung. De Schëffsführer dee mellt sech iwwer Funk hei op der Schléis. De Schléisebeamte setzt en dann doriwwer a Kenntnis wéi d'Kummer steet, bezéiungsweis wéi e muss virgoen. Da kënnt en eben op d'Schléis duergefuer an esoubal d'Signal gréng ass dierf en erafueren. Beim techneschen Deel ass et esou, soubal eben d'Schléiss gréng ass, dierf en erafueren. Dat geet just wann d'Seel läit. D'FaangSeel ass dofir do, falls e Motorschued wier oder e Seel giff wärend der Schléisung räissen, dass d'Schëff eben net an d'Paart rennt, mee do opgefaange gëtt. Soubal en dann an der Kummer festläit, vir an hanne fest, gëtt déi iewescht Paart zougefuer an dann ginn ënnen an der Paart ginn zwee Schützen opgefuer, sou dass d'Waasser eigentlech kann ënnen zur Paart erauslafen. An da wann d'Schëff ënnen ass, geet déi ënnescht Paart op, gëtt erëm gréng gestallt, kann erausfueren a gutt ass. Nieft der Schléis hu mer natierlech och nach d'Wieranlag. D'Wieranlag besteet aus zwee Sektorwieren. Déi sinn eigentlech do fir de Waasserstand ze reegelen. Mir mussen e konstante Peegel, Uewerwaasser souwéi Ënnerwaasser, halen, fir eigentlech der Schëffaart en Déifgang vun 3 Meter ze garantéieren, Wanter wéi Summer. An dat passéiert ebe mat der Wieranlag. Et ass elo esou eben, dass nieft der Wieranlag hu mer nach d'Kraaftwierk mat enger Maximalleeschtung vu 7,8 Megawatt. Déi ginn erreecht bei engem Debit vun 165 Meter Kubik d'Sekonn. An alles doriwwer eraus, da fänkt eben d'Steierung vum Sektorwier un anzegräifen an evakuéiert eigentlech d'Waasser.